Omoibi onarete koiba, oibire mpaka otwarire ujuzi y'okoiba, oikere nkomonacherera ore estyle eria y'okoiba, nagotogi? Nagotogi? Chisegi tobwate abwo, gose onga amo na mochigwete. Oboibi mbore bwakabeire obonene mono, bwatangirwe. Bono abatangirwe oboibi obwo ndiri baratoitabe. Motosabere Nyasae. Ere bo gose etari bo? Tosabere Nyasae esegi tobwate aria nenkong'u abaibi ebare abange goetania abanto abaye. Ekero gavana ateemire gosiira-siira iga aria, ase bare kobiruseria, bono baigwete onyongo ase bamomere. Lakini Nyasae nanche bo? Mbuya mono, intwe nabo tore nomoeshimoa His Excellency the Governor, tomobwatisi korwana esegi eyio. Oria onyenarete, ere takomobwatisia, ekiagera nanyenarete. Abande buna intwe twakora obogambi momaete, ebinto bia goika ntware gotaka. Nabo bare iga iga, etimu nere akobwatisia gavana, naende Saitani ng'aki agocha kobua? Saitani tutamushinda. Ukweli au sio ukweli? Mbuya mono Nyasae abasesenie nao tore igaa ng'a motore thank you very much. Sine mbuya mono. Mbuya mono, oyo nomo MC o Maribaba motamomanyeti, buna abatebi ntirisakoro iga akabeire echief kare akaritaya, moroche buna atenenetie ebigoti buna chichifu chigotenenia. Mbuya mono, bono embura nchu, nchwa.